Kaisa video balai kan viral ngi tongo hasil Tripura lungno faidi pila sekang a video no sung nai ne ler. Mama haiki Ganesh rok achainai kalaika mon motaboni din rogo borok bamani se Ganesh bahaike achai khangna kono saiman liya wana jak suka tamo hairok Lamsuka haino hai Tripuri khorang khabangni Tripuri takhukte bukhoro opte hai video eba kheba opte hai kerungjak video thal brum no viral ngui tongo hasil Tripura koplung no abo sungsana thangka ke Mwtai mano Mwtai shogo Mwtai achayo ababo kaisa kokno u bisingo hairingki sungtini Mwtai mano manle je kunu khoroksa phano ahaina pathano Mwtai mano hnei mano kukruk koborung thangmanle sable sasinai phiaba phaidi sungtini saimalayana Mwtai achayi hmani kono tui sungkisa saimalayana khapani takukte bukhurok norok nukbai khana abo Mwtai Ganesh Achaiya hnei kaisa mangpli phiaba phaidi opte hai klaino sung dal bidal mangpli rongno sungnai neliana Chini Tripuri khorangni mangplio khapani takukte bukhurok abo ongkha norok mangpli bai nukmani opte hai klaino norok saidi man riti Bollywood actor nibo ahaino yakshi kong sawono kongni gnang engkei opte ke achainai rokni kokno tumuno sana thangka engkei opte hai klai wanama singsa bai gadalya khlai mukhang thung yakung bokrong thung dal bidal milia ke achainai rokno hinjakgo science ni kokno rgei harlequin ichthyosis abo kok sana thangka ke abo kaisa genetic disorder sikalayo abo rok chini sak mang bukur dal bidal bokrok ungthung yakung ungthung dal bidalono disorder mani kok kaisa srai kok sana thangka ke genetic ni kokno tumuno sana thangka ke wansani kok bai tiprasani kokno sana thangka ke wansani mukhang bopti hai tiprasani mukhang bopti hai sana thangka ke jeng nukhang ke abo wansa hnei jeng hnei mano tei tiprasani mukhang no nukhang ke jeng hnei mano abo tiprasa abo tamo abo gadaljak tongo genetic bai inke a genetic bisingono dal bidal khlai no abuk normal kok bai chini lukurok buji jaknai tei khe kok tumuno sana thangka ke one ni jagao tu na tongmani abo one ni jagao tu ungliya one ni jagao abo bari 5 ngai thangka eba kheba 10 ngai thangka abo ki Tripuri khorang je sung mancha kalai sake saikhnarani bagai tipra sarong no saimano nani bagai kok samani kok se abo kunu Mwtai achaimani kok ya abo genetic ni bepar genetic ko kwbangmano kok tongoi tongphiro afir borok rok tangi achai genetic ni bepar rogei kwbangma kok no tongoi tongo sung borok munisya rok busa masa siminche bao normally kok tumuno sana thangka ke phiaba kebo kwbangma tongoi tongo busa mangni bangnai rok kebo tongo mak tham world record ni bisingo tongo khorokchi eba kheba 10 jona busa banai abo sana thangka ke banai buma abo Mwtai kalaya de eba kheba hamiani bising tui tumuno sana thangka ke sui wak rok siminche opte ke bao haideba abo bebak no genetic bai gadal jak tongoi tongo kebo ba balai kono sakmang kaham ungphano bokrok thaini rok ngai thango unglo buskang ka phajak rok ngai thango abo bebak no genetic ni bepar disorder tamani bagai ngna jagao ngya tongmani lukuroni mokolo gadalya hai ngai thangmani akok no tei apti hai salbrum no nugnai abo kunu kogya belai kissa no apte hai ke kawo tini bagai ahaino hai asunung sitang dera kora tong hangke na kardi phiaba Tripuri khorani kokno tumuno sajagai tong hangke like kaisa di tini bagai ahaino hai asunung sitang jotono chebaya pare Hambai jotono